Bungut ci kadén ci timpalé linu. Aja kira ujan ini bungut. Kok ada yang memunyi? Dah, bungut cang wadah-wadah ini kita kadén bungut ci paling luung, eh, bungut buaya, eh. Wah, bungut cang buaya. Udah ya marah. Tuh, tukang bawa kopinya situ. Jangan saja. Odoh, odoh, odoh. Kumat penyakit nyi. Boren cang nyi mara. Yén suba nyi ka ngaturang ayah ka seronggo. Amah malu kéné ubah deh, ada cacak anggo boreh. Kéné ba nyi lengah-lengah pesu mai. Nak di seronggo nasi demen ngalih sekan-sekan deh lengah kali ya. Oh, dong kéto. Dong deh lengah-lengah nak alih di seronggo nyi lengah. Dong cang barang milu lengah kéto. Sing tawang gén kalau lengah, nah. Aduh, aduh, aduh. Jeneng nyi ada rai. Au. Suba liu penonton di jaba. Suba liu. Ini kan ada Calonarang di mana saja tidak ada apanya. Odoh, odoh, bahasa Indonesia ini ya. Ya, itu bahasa Indonesia. Pak Jokowi menyarankan berbahsalah Indonesia apa? Bahasa Indonesia apa? Ya dong. Bungut nyi ada rai. Au. Ya, mula sekali penonton di jaba niki nuwun tepuk tangan pang semangat ada rai. Oh, bisa-bisa, agak anu, tepuk tangan. Rai. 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 Icing. Ben, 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 nyapir bungutnya. Aja, apa duduk di balai betina cang. Sajané ya mesti suba kéto, Dé Rai. Ngayang, ngayang, ngayang. Ditu nah, Dé Rai. Apa ya bebasan? Ya, ya, ya. Terus cicing kan. Tambah plastik. Ben, ben, ben. Tunas icang, cang, nak dini, nah, nyak kau matur, cang, nyak jero mangku seronggo, aja laku dikira, aduh, jero mangku. Jelas tunas, panglukatan, ngambil jebos atma, nah, niki. Dong dua, Mak. Adi kéto. Atmanya nih. Atmanya ya. Ye, saya sudah kebiasaan saya. Oh, dah, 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 dah. Ngerti kita apa orang cang orang? Yen. Oh, nyi ngerti apa nih orang cang marah? Ngerti saya. Ah, kéngkén dong. Atman, Mangku Seronggo, eh. Wah! Wah! Macam-macam, nyi. Ya, sekarang nyi tunas icang di dalamnya. Ye, Mangku Seronggo nak timpal dia gitu. Nyi mah timpal. Pak Kadek ada nih. Wah! Ada suruh mangku jadi ngawak-ngawak ya, nah. Napa luwih? Ida jadi linggih jadi jero mangku dan panggul Ida Betara. Ah. Ida Dalam. Iya kan? Ida Betara Pura Dalam. Wah! Ngawak bungunya di Pura Dalam. Oh. Oi, Ida jero mangku sampun, kéné apa namanya, masucian. Nyi, Bang. Deh, Pak, basuan. Basuan apa? Masucian. Bungut nyi apa ada foto nyi kéto masucian, bungut nyi cara buaya. Kan basuan masucian kan sing masucian ben. Bodoh, bodoh. Dé Rai, saya gak dah. Eh, ini orang keto kan. Ya, mula sekali saya nggak tegak ibannya. Ah. Jepit batis, ya. Jepit batis, ya. Tadi jepit. Jepit, ya, dadi anak istri né jegég luwih, harus jepit batis, ya, majalan. Yén kal negak harus matimpuh, jepit batis, ya. Hah? Jepit batis, ya. Wow, kau. Adi, ah. Goblok gitu. Wah, wah. Sajan-sajan, anak sajan-sajan, anak, anak. Dija nyi matur, dija nyi ngatur ayah, anak, anak. Melah-melah bungut nyi matur, nah. Di lapang aja lah ibu tua. Nah, masih juga ini. Saya enggak, pokoknya ini negak, negak, malu negak. Pusanané. Rareng songang. Lagi nasi mandung, ngang, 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 ngang. Apa-apanya tidak kena-kena, pasti yang anyos. Oh, gitu. Sing nengah-nengah nang ada raya dini. Kalangan kados. Dija nyi ben alih mana sai? Sing ada. Sing ada. Ada rai. Ya. Dija nyi mirib ngalih sai pada jegég-jegég dini di jagat Srongko dah. Yang ngalih di Srongko dah. Sing ada jegég. Sing ada. Dija nyi mirib ngalih sai pada jegég? Di Jakarta. Dija? Jakarta. Di Jakarta. Caranya ya. Namanya. Bungut gitu namanya. Weh, mas perawadan saya bodoh ini gitu. Ya. Bangun. Jepit kedis, eh. Ah, mai, Pak. Ini nggak, ini nggak, ini udah ada tanang. Udah jepit kedis. Majalan, jadi dia lalu tu harus salep majalan. Mai. Mula penabuh sikit. Eh, ini, ini. Ah, beli keruk manis tu. Nu nyaleg, nu nyaleg. Kan beli keruk. Oh. Hei. Berada di sini. Negara. Iya, mula, iya, mula. Salman, negara, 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 nomor satu. Kecoh depan lah. Dere, hei. Ireng masalah. Hei. Yang nak ireng dia. Dori. Dori. Oh. Ni ular itu. Dori lagu. Komen ngajak. Lucu luas kan. Ni udah, ni udah jangan bilangnya. Hah? Bangun barang. Wah! Kenapa bangun orang? Ih, kurang ajar raya tadi gitu. Eh, aku ngatur dong Betara. Nah, ikan Betara, aku pas sekan-sekan benah. Oh, gitu. Sing ada apa-apa. Oh, gitu. Nah, saja saya di Mas Medan. Ah. Betara ada yang pernah segar. Ah, gitu. Dia nyeleng len. Dia nak ngiring masalah, genggen. Di Dori, dia nak ngiring di Dori. Masalah ngigel, ngigel, milu ngigel. Ngigel. Eh, bungut bayai. Ngigel, ngigel. Kerja aja jadi luas, ibu. Kan ada ibu sih. Iya, rasa wangan. Ini kenanya, ini kenanya. Sakit, Pak. Apa ini sakit? Apa? Apa nih kena? Apa dong? Hei, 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 hei. Eh, lu bak injen, hei. Cang pada kau jadi jadi. Dia nak ireng hijau. Coba apa sebenarnya sekarang sami? Dia nak ireng hijau. Nah, nah. Bertawang nak ireng di pura. Si, Mas Leli nak ireng di pura, pasti di Dori. Ya nak ngiring di Dori, ini udah dibuka aja barang. Emangnya nak ngiring kan harus Dori? Harus. Bobok. Tidak ada bobok. Nak ngiring Dori, oh, nyak dong. Bukan Betara rumah dong. Wih, wih, nak apa nasi menuk. Wah, kok dong, nyak, mau kebokok udah. Saya jaga kalau orang bacalang, malu nak mengawasi kawan nyi. Tadi kena pokoknya nyi jajan nyi penyeruan. Oh. Cang ratunya nih, nyi harus mau kencang. Di Dori. Eh, dia dibuka. Aja aja nggak senyum. Dori. Bukan. Iya, iya. Pak Nurullah kene. Oh, ini loh. Manyi mani. Lawang aja. Tenang ya, Doi. Wah, dari, dari, dari. Kéné dong. Wéh! Pedangan sih gitu. Engkén. Éh. Apa nih sadot? Oh, merasa, Pak. Mula nyi mau buang, saya bilang pedanganan kéné. Set. Oré nyi, maju. Nah. Duh, tak saya duga ngalih kaki-kaki kéné, ha? Ah, kaki. Urut dia. Saya mau ngelah cucu nyi. Ke jalan cucu, Bang, aja yang bergeluk. Hai. Ya. Naik. Naik. Kéné. Éh! Kéné, tuun, tuun, sing menit. Nah, ulang. Naik. Naik. Kéné. Dua, nyumunan. Éh, Sunada! Biasa ini, biasa hari saya ini, kan. Nyi sajan celana nyi bréngbéng apa nyi mai, ya? Ané, udah, apa? Ini buat. Saya ada nang gua, kan? Ada. Kan? Jadi apa jadi nak ibu lagi ni? Oh, ibu, ah. Kalau ada pun jangan kau tahu, kau ya. Wah, wah, mana wah, nak tu dia apa? Jadi apa yang ibu, kau ya apa? Oh, gitu. Oh, gitu. Mai, dengar. Enak ngiring di jalan, Bari. Ini, Bang. Ayo, Bari. Bari. Ngiring, Bari. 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 Ini cang bayu, Pak. Wah. Kalau dia patuh, ini monto, cang monto, cang tudung, kan. Apa mimik ni, nah? Aja liung sih, cang, Pak. Bang, Bang, ben kamu, ben naik, Bang. Kalau balik, namploknya patuh. Nyén orang gimana amplop nang ada orang ayah, mai? Apa? Ngaturang ayah nak sing mabayah, mai ngaé-ngaé kan. Ngaturang ayah jero mangku seronggo nelpon mara, ajak I Johan. Begitu? Orang ngatur ayah, mai wéng ngatur ayah jana wéng nah. Di pura jana ada karya jani. Oh, gitu. Ah, orang ngatur ayah bener. Kan pura masih ada ayah, kan? Eh, tidak bengil, ye. Sing dadi kéto, yén raga dadi pregina harus ngatur ayah tulus ikhlas, wangi. Ah, bungut ni. Maksudnya kéngkén? Coba aja saya bapes sama apa? Oh. Bungut jangan kéto, kéto. Sing, cang. Kan orang udah benar. Oh, kéto. Kan minyak. Tapi lebih jatuh sing ayah. Sing ayah? Aduh, ben ayah. Ah, balik ini ke balik sini. Kan suka apa? Aris, kan? Ini kalau Aris ini? Aris céléng. Aris céléng? Oh, sekilo. Bungut kilo sekilo. Udah kilo gimana? Ada apa ada nang adik? Nyén adik? Timpal nang anten tanah. Nyén ada anak? Siapa saja itu namanya saja. Eh, bener. Apa sebenarnya ortan itu? Main, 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 main. Ijo raga ngaturang ayah nih. Seronggo. Di Seronggo. Mula kéné payasnya. Mungkin. No? Gelung nyi, nyerendeng, kan? Benin, lalu benin, benin, benin. Nulisin itu, ya. Sing sih gitu. Yén moné téh penabuh semangat luar biasa, tepuk tangan dulu untuk penabuh. Oh, dijo kan ada di pinggir manis rokok. Belum. Dikeruk, udah ngumpul nah. Lap. Wénten tukang suling mriki. Ké tukang suling. Nah, nah, Pak, upin suling. Nak luung san dingeh tiang uling duri, dengan derai. Oh, dingeh tiang suling. Iya kan? Jaro, Pak suling. Adi jaro. Wah! Dak, Pak suling apa jaro kok? Eh, ngai-ngai kan. Coba aja tukang suling orangnya paling jaro, ha? Oh. Coba, tukang antara sekaa gong, tukang suling paling dua kan? Paling jaro. Dija paling jaro, ha? Ngenang nekek song. Iya. Ada song suling nah. Ngai-ngai kan. Coba upin suling. Paknya, Pak Jeko. Nih, Pak Jeko. Nih selamat. Hei. Iya, iya. Upin, upin suling. Dan pada mata apa balik? Upin suling. Dah, Pak Jeko, nyak dulu, nyak dulu, dulu. Be, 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 be. Dia nyak tahu. Pada baruan. Beda orang tuh, luung nih. Dijo ben mangalih saya dini. Weh, top, tepuk tangan dong tukang suling. Jadi sautnya kekenal. Sautnya kenal, ya? Ah, ya kenal. Iya, po, iya, po. Saut, saut. Saut, saut. Engkén, engkén, ya, po. Suling, suling mau ni. Engkén, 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 ujian suling, engkén, ujian suling, ya. Engkén. Bungut ni mula kuang prasida néné, nah. Dia bungut prasida nak ketum ni. Sing kéto munyi kendang, coba ada suka kendang, ada munyi kendang. Ada munyi kendang, cek, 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 cek. Terus sing. Cek, né ton, sing ngéngé, kita munyi kendang. Oh. Enggak, ini suruh ngomong, ngomong, ngomong. Adi lengah-lengah. Udah, mau dia nanya. Nyi sing kéto nak ngatur rayah, sing kéto cara nyi ya kéto. Nganggo apa, kaman warna blung, kancut pink. Hangkén nyi apa warnané né? Banyak balas. Dijané, yang ada tuh pang senada, selaras, tawang nyi warnané. Banyak kéngkén. Banyak jegég. Ini orang. Cang. Coba aja takon sama pertanyaan selfie. Tiang jegég nyi. Sesekan jegég nyi. Maksudnya kayak, coba aja takon sama selfie. Ada rai jegég. Bagus. Wah. Ini gua panaknya dorong. Bagus nih orang. Berarti nawang gua saya datangnya. Itu dia bongol. Oke. Pangok, itu bongol. Bagus. Eh, sekan ya. Ya, kan di Serongo ada meraca bagus, berarti rahum benar. Rahum munyi rabong gitu nah. Oh. Nyi ngai-ngai aja cek gitu. Biar kakas kekes kalau nyi main. Sing kakas kekes tuh. Sing dadi nak kakas kekes. Kekes sing dadi kakas kekes. Sing dadi ya raga dadi anak luh, pang dadi anak luh luwih. Lo nyi anak luh luwih ha. Oh. Mabusana sarwa luwih, meluung, jegég, alap. Sing jerani sambrang, masambreng gitu ha. Boleh nak potong, jadi jadi ben ngalih mansai kene, nyonyi leles. Wah, saru-saru ya. Iya. Dari keduan mak aja ya. Bang, kan? Sing kéto yang raga sesama anak istri, ngurun nak ané paling melah raga kan menyama jak dua. Luh peturu luh. Ah. Raga menyama jak dua. Ah. Luh peturu. Jauh, bro. Social distancing nih. Apa ada bahasa Singgi? Hah? Apa ada? Apa lagi, Bro? Terus bahasa Singgi? Social distancing. Jaga jarak. Coba orang Pak. Udah jarak jaga. Rumah jaga. Caranya ngomong jadi makin sing kéto. Ya cara jani kan ada virus. Harus jaga jarak. Nyi ditu cang dini ngoyong kéto. Virus apa? Corona. Kok dia jeneng nih? Itu jeneng corona. Kéné carané. Lah nyi meka jumah. Lah. Lah, suluin raga kéto sama jeneng corona. Oh, gitu. Cang buat lama kau cuma aja sulung, ya. Mau kudiangnya? Pakpak. Nyi cara sangat ngedal lumping, nyi ngaé ke pakpak, nyi sing gitu. Raga tujuannya mai menghibur ini. Menghibur. Ngaturang ayah pang maan. Menghibur pang maan. Dan malu. Nyén mekung atau nih? Koyong, boy, koyo. Apa? Amat sakti ini. Maros ledek cakep bebungkan dendeng ini. Ondeng cang ngoga nih kamu ini apa? Nah, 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 nyak ngeling panah. Cek, cek, cek. Gas, aman, gas, ngeling, mai, bang upah nih, nyonyo. Sing ngambil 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 lain. Ya. Apa? Apanya, Mak Cicing? Nyang ngeling. Nyang ngeling, wadah rai, bang, nyonyonya. Mana? Eh, guys, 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 guys. Siapa nak? Siapa nak, kan? Benang, benang ya, uyut pungut nih. Mulai jadi dia ada ngebik-bik, bisa jadi. Mulai aja, mulai kau, mulai kau, mulai kau, mulai kau, beda sama sahur. Ayo, nak, naik. Naik, nak bapak, nak dulu, turun dulu, saya di Jogja. Naik. Si raga luh pedulu luh harus pak, pak, raga apanya? Ini. Eh! Apa kata mak nyina orang? Hah? Apa maksudnya, Mara? Tuh, badannya nyaman busung. Apa tuh?